Tata e mrak ponosan, suzu ne krije. Mama Ramiza, te u srce grije. Dva sokola mlada, tvoja snaga prava, Zlatan i Rejan, braća su ti lava. Ajlin, Ajlin, mjesečev si sjaj, u našem si domu pronašla svoj raj. Ajlin, Ajlin, zvijezdo najmilija, nek ti cijeli život ko tvoje ime sija. Uzi tute isi ma sa, isi ma zlatna čhave tuja, adalestar poviše, so te mangav sa odviše, keta davaj mo barvalipe, mi šukar romni, me šuže čhave mangava tumen najviše. E pa so te vakerav, taro mo životo, odlično, odlično. Mi šuži romni, e me šuže čhave kerena le prekrasno. Slimin. Šukar alen, so ćere, abe, da? Ma slimin na kanalu. Šukar alen ko nevo vlog, phenajli. Ti čhaplape. Sare tata, sare čaj sila. Kumari la šužača. A tu Zlatano. A ti Ajlin džala. Ka dža Ajlin? Na ti se načina o Zlatan, zara. Avde se te čhave, ne no, šete presne no čhopo. Sve vreme avdi ki švedska katastrofa. Dik dala bilo dia, desna strana dia. Se bakja gužva. So bakja gužva, ča. Dik, dik. Akana o krajo kasi. So e bakva džare. Me so verujngjum tu, jekh dive ka platine. Me so verujngjum tu, jekh dive ka virane. Nane ti avan uzi tute. I ti ne odova, čhave, a so pošao tu. 11 hiljade džene. I ti ne odova, Zlatan, so pošao. 11 hiljade dikhle tu ko TikTok. Ama i baba se glaso. Rejan. Rejan. O Rejan nane ko šukar mama, te so čhavo. Ajde, ačhun ko video, čaj ke mi phen komentare. Dela me komentare. O čhavo avdive postino Zlatan. Lela na avdive te klanine. Bravo, Zlatan. Panari ka žeminata. Ček, ko džam ko avtoban. So dikhena vreme, ki Švedska počnela. Raketa, raketa! Džana, ma se kemta. Za Germanija. Pa se li nane ki nane? Dikhle, dikhle, aren ki bi, čarable, aren ki bi. Ja, ja, po Stockholm redan. Ajde, dikhle, veli. Ja. Na, dža. O Rejan, ta ti pe avrijal, jel tako? Bror, alltså, det är Rinkeby. Dikhle, dikhle. Are, sle o goste, bare goste si ra. Kozom vorde komš. E, ma me država, kozom vorde si. Garaža već 10. Dikh kozom e, samo lese. Alo, kova mudari pana sarine. Ajde, Zlatan, ka. So miriši kova? Ko mas, ke khali. Vazde to šero prama musliman, ov ponosno Rom so sija, te bistra o vakti so gelo, te ikeraven Allaheske ko šero. Vazde to šero prama musliman, ov ponosno Rom so sija, te bistra o vakti so gelo, te ikeraven Allaheske ko šero. Ki dunja ovela so Allahi mangena, e Islamija o mileti uštena. Te počmina neve dive, ser muslimanja te džane mane. Hem o Arapija ko džahileti, sine rumime, sine pisi, cilde parunena sine becaen, ama Allahi uputingja oven. Adžahari amen o Roma, dajandibe ko Allah, besvenina korkori amen, mešaj sar šukar te džanen amen. Vazde to šero prama musliman, ov ponosno Da, neki buti tamo. Ajde, na. Ka avela, ka avela. Avela. Oj, samo pusti. So. Čače? Ovo će učinimo. Alo? Ja, ja. Aha. Okej, pa, ka vili prema? Okej, hajde. Hajde, hajde. Hajde. Šana džanena, ma. E, pa o postino tulo. Čarša mena pijava kada. Postinjanke, Zlata? Ja. A, Zlata. Postino te. A? A, više nego te da. Na, ne muslimani ovo. Znači, ništa. Ko Kristijan? Oreja? Ava mori čaje, ven te pagim pa na hari. Beš, beš, da. Ali ko stolica. Rakija but jako, be. Mudarla. Va zagušini tu sa, drago. Mudarla. Pa ma zagušini sa. E, Renata kaj? Ter dova. A kod kasi? E, samo latile Renata. Isto čužal pa mi mutro bakal di sodra. Kere, kere. Beš domaće. Kere, kere, kere. Zlata, ti ćela dova sada? Pačka ćera sam tu sa okolo. Renata, kom. Si pani Renata? Akava e Renata. Ha? Ele, akava e Renata. Urma, so mangea, lukumi, urma. Bravo, Zlata. Dova lukumi, dova. Du kan prova den först. Det är gott. Jag vet inte om du fick en god. Jag gillar de här mer än de andra. Bravo, bravo, bravo. Ne, ne, dova urmi me bilo. Bare. Kola? Darapi? Na ćerja ništa, pasa dve kapa sam bila tu nešto. I pa ne popita? E, tikni samo so vele, e. Ajde. Kami čaj. Ajde. Linda, kaj ti kap? As posim čaj, han tumen. Ste slimnati kja. Aj, aj, li. Kad, kad te ćemo na... Aj! Sugar ke me ačhab. Ajde. Bravo. Bravo, mame. Samuel. Hvala, Samuel. Gulaš je. Akala burek. A, nema akala na džan so vičini. O šefi o čao. Akala na džan so vičini. Kika. Znači, gulaš dova sa, ama sus či džan dža salata. Čumen salata. Ma fajn sen ekstra. Ajde, bičhala jek pozdrav za Borču. A? Pa isi amen kotar na bičhave, ja so dikhena amen Borča, Zemun. Borča specijalno. A, znači, za Borču, a? Ajde, ajde, sar ka vini tu. Me bi pozdravljava Zemun. A? Borča. Borča, okej. Ka dikha amen ko nilaj ka dža ki Borča, ari. Te bičhala jek pozdrav čhavese, dvinesa andi Borča. Zajebina amen, zajebina amen, ari. Neka ča. Ajde, ava. Hajde, ava. Ko alo, fudbaleri, ja. Kaj ale be, ajde. A? O Ronaldo alo ando trening, znači. Lamine Yamal tano. Koj to pral? O Lamine Yamal. Lamine Yamal, okej. Adel, sar ine ti ko trening avdive? Šuka, vi vam trenul. Dingjan gol? Ja. Kozom? Duj. Duj gola dingjan, a? Kova fudbaleri? A tu nijedno gol na dingjan. Sone ko pa, to duple me, to duple me. Tu so kove? Ka ćere fudbal dali na? Tu ka ćere kova? Gimnastik. Gimnastik, ja. Eto ka phene pala. Emil Bataković, ne? Dikhljan ko TikTok? Šukar odova ine? Šukar. 12.000 džene dikhle me. Tačno je? Na, na, ne šukar. Na. Na, džavo. Dikhle me sa o Roma. So ka phene akale Romenđe ando Hamster? Na, pre me kelena ko iftari. Ja, ine ko iftari ko Hamster di? Ja, ine ko Alija. Ko Kasti, ja? Ko Alija. Ine. Ko Kasti, ja? Ko Alija. Ine li šukar? Suto. Ne. Te džuvljani te dikhe do te. A, lela, nikasa. Dikhljan te džuvljani odote, ne? A, so. Arakhlen dikha džuvljani. Adel. Ne. Dikhljan dikha džuvljani odote. Na. Sar be. Nije. Pa te čuj tu sar uvek ko. Te oven tu de džuvlja. Te menine džuvljen sar o čorape. Na, ne le deš, nego biš si. Biš džuvlja si tu? Na, efta, efta džuvlja valjani tu sose. Ko jekh kurko isi efta dive. Avdive, na primer, monda džaja ki Julija. Tista džaja ki Sofija. Usta džaja ki Marija. Tušta džaja ki Anka Tarelin. Anka Tarelin. Ali ve, svako dive te menine džuvljen. Odova šukar, a? A džali Ramiz. A so kula, Ramiz. Darala. Darala tikni? Na, na, darala. Da, da, bina man. Ajli. Sar dikhela te tikni, ma. Ko dur tu tata snimi, tu majka ti snima kana. Baba! Ađa ko tu em tu čhave. Ađar to dar ka dara bunuka. Fudali mando čero le. Ovo ma to stani ka dža čini, to stani. Ko stan ka? Pa već stani sire ko Amsta činđan le se. Čače to da činđan le stani. Me isto činđum stanja tu. Da tane serijali. Džan ka činđum me staj. Taj. Purana ko. Interesant. Ne, jaz ja. Interesant. Mislim, čer ko Ispanija. Ki Ispanija, kuri? Ko Marbella. Marbella. Marabella. Marbella. Marabella. Karabela, Marbella. Samo, mislim, ko Maldive na isto. Kaj ti gankija? Melinda, kaj ti gankija? Aj, neko je to čerom kaj. Kola Melinda se samo ne pani ovata. Isi Coca-Cola te? Melinda, ne Coca-Cola te palati. Pozdrav, pozdrav. Za Borču. Za Borču. Ali, ali, Borču, ali. E, Borču, ali, ali. A? Taj te romalen završisala ko iftare, a mame? Završisala, bre. Ka pozdravina mari publika ko YouTube. Pozdravina sa grga se publika, so pratini grga. Ja. Ajde romalen pana hari, pana 200 subscriberja, te ovel amen 1000. I te zaradina hari love. I posle vreme ka bičhaj sarine, so ka činel ka bičhaj tumen ki pošta sarine. Ja, sarine. Pa, baš e krune dobina romalen. Ka pozdravine Dragano, mari publika ko YouTube. Ajde. Selami sarinenđe, ko dikhela amen, ko na dikhela amen, ko poznajela amen, ko na poznajela. Dejan, ače tu. Sarine selam. Ka dikha amen uskoro ki Bujanovac, pana hari tablo da Bujanovac. Ajde, Ramo. O Dejan, ave strana. To je to. Peace out.